Goot Morjen aula. Woo jeit et vondoag? Bloos goot? Soo, waut well jie nu wieda noch hieren? Jie hieet haben een Deel un ekj sie jlikj drock jenuach om aun dit fa mien äwajet Enj von mien Läwen to schaufen, waut wie aules jehieet haben. Oba wie brucken en Denkjen halpen, nich? Daut wie emma wada Dinja hieren, waut wie aul jehieet haben, un daut wie emma wada Dinja jelieet woaren. Ekj hab een Thema to vondoag, waut wie wudden sajen, wan du wieescht hia jewast. Wan du wieescht hia jewast, dan wieren Dinja nich jeworden, waut doa jeworden sent. Dan wudd et aundasch sennen. Un dan hab wie veleicht aul een bät een Endruck, wua ekj han well. Dan go wie no Johanes Kapitel 11. Doa woa wie ons mearere Varschen läsen. Un doa woa wie some von de Dinja seenen. En Johanes Kapitel 11, doa finj wie de Jeschicht, wua wie, ekj jleew, noch met bekaunt sent, wua Lazarus krank woat un wua Jesus woat de Tiedinj jedonen, daut Lazarus krank es. Un opp een interessaunta Wajch es et, daut Jesus nich han jeit, daut hee nich dän heelen deit, dee blift wajch von. Blift doa fa mearere Doag, wua hee dan es, un kjemt nich doa han, wua dis Kranka dan es. Läs wie doa mol von Varsch 1 un wieda. Daut sajcht: Lazarus von Betanien, em Darp, wua Maria un Martha wonden, lach krank. Dit wia de Maria, dee dän Harn daut diere Parfüm äwa de Feet goot un met de Hoa aufdrieejd. Äa Brooda Lazarus lach krank. Doawäajen schekjten de Sestren Jesus de Norecht: Har, dän du goot best, es krank. Aus Jesus daut hieed, säd hee: Dise Krankheit es nich toom Doot. Dee es doatoo, daut Gott veharlicht woat un daut un doaderch Gott sien Sän veharlicht woat. Soo, hia seenen wie some Dinja, waut Jesus sajen deed, daut dise Krankheit, dee es, soo to sajen, es nich waut Schlemmet, nich? Dan sajcht hee, dee es toom Gott veharlichen. Un daut es interessaunt, woo sikj daut wieda romnämen deed. Jesus, dee wia Martha un äare Sesta un Lazarus goot. Un doch, aus hee hieed, daut Lazarus krank wia, bleef hee doa noch twee Doag, wua hee wia. Un dan säd hee to siene Jinja: Well wie wada no Judäa gonen? De Jinja säden to am: Liera, daut es noch nich lang trigj, aus dee die vesochten to steenjen, un nu west du wada hangonen? Jesus säd: Sent doa nich 12 Stunden am Dach? Wäa äwa Dach jeit, stat sikj nich, hee sitt daut Licht en dise Welt. Wäa oba en de Nacht jeit, dee stat sikj, wiels hee haft kjeen Licht en sikj. Aus Jesus dit jesajcht haud, säd hee to am: Ons Frint Lazarus schlapt, oba ekj go han, am oppwakjen. Dan säden de Jinja to am: Har, wan wie Dan säden de Jinja to am: Har, wan hee schlapt, dan woat daut aul bäta sennen. Jesus haud doamet jesajcht, Lazarus jestorwen wia. Oba see dochten, hee meend, daut hee ruhich schleep. Dan säd Jesus an daut frie rut: Lazarus es jestorwen. Soo, dan jeft ons daut hia veleicht een bät soone Jedanken, daut wie jleewen, dit wadasprajcht sikj met waut hee doa Varsch 4 sajen deed. Wiels hee säd, dit es goanich waut Schlemmet. Ooda hee säd, dit deent nich, dise Krankheit es nich toom Doot. Un hia sajcht hee gaunz kloa rut, daut Lazarus es jestorwen. Ekj sie om junthaulwen froo, daut ekj nich doa wia, daut jie kjennen jleewen lieren, oba nu well wie hangonen. Dan säd Thomas, dän see uk Zwillinj nanden, to de aundre Jinja: Well wie uk met am stoawen. Aus Jesus han kjeem, Lazarus aul vea Doag em Grauf jeläajen. Aul vea, woo wia daut noch eemol? Aus Jesus han kjeem, haud Lazarus aul vea Doag em Grauf jeläajen. Betanien wia dicht bie Jerusalem, onjefäa eene haulwe Stund to gonen. Doa wieren väle Juden no Martha un Maria jekomen, om wäajen äaren Brooda an to treesten. Fuaz aus Martha hieed, daut Jesus kjeem, jinkj see am entjäajen, Maria oba bleef tus sitten. Martha säd to Jesus: Herr, wan du wieescht hia jewast, wia mien Brooda nich jestorwen. Oba ekj weet uk noch, om waut du froagen deist, woat Gott die jäwen. Jesus säd to ar: Dien Brooda saul vom Doot oppstonen. Soo, hia kjeem daut aul, wua Jesus säd, wua Martha to am säd: Wan du hia jewast wieescht, dan wia mien Brooda nich jestorwen. Maria säd to am: Ekj weet goot, daut hee aum jinjsten Dach oppstonen woat, wan de Doodes oppstonen. Jesus säd to ar: Ekj sie dee, dee de Doodes oppwakjt un daut Läwen jeft. Wäa aun mie jleeft, woat läwen, wan hee uk stoaft. Un wäa doa läft un aun mie jleeft, woat niemols stoawen. Jleefst du daut? See säden to am: Jo, Herr, ekj jleew, daut du de Christus, Gott sien Sän best, en dise Welt jekomen es. Un aus see dit jesajcht haud, jinkj see un roopt stell äare Sesta Maria: De Herr es hia un roopt die. Soo boolt aus Maria daut hieed, stunt see opp un kjeem no am. Jesus wia noch nich bat em Darp nenjekomen, oba wia noch doa, wua Martha am bejäajent wia. Aus de Juden bie Maria em Hus wieren, ar to treesten, sagen see, daut see bosich oppstunt un rutjinkj, jinjen see ar hinjaraun un säden, see sullen nom Grauf no am. See jeit nom Grauf, om doa to hielen. Aus Maria bat doa kjeem, wua Jesus wia, am sach, kjeem un sad sikj ver am dol, aus wan see am aunbäden wull, un säd: Herr, wieescht du hia jewast, wia mien Brooda nich jestorwen. Soo, wie seenen daut, daut es een interessaunta Wajch, woo daut hia deit, woo Jesus kjeem un et sajcht, daut hee am goot wia un daut hee oba nich hanwanken deed, wiels dee krank wia. Wie wellen ons soo mol een kjlien bät äwa nodenkjen, waut sajcht de vieede Varsch? Waut passieet hia soo en dise Jeschicht? Dee sajcht, aus Jesus daut hieed, säd hee: Dise Krankheit es nich toom Doot. Dee es doatoo, daut Gott veharlicht woat un daut doaderch Gott sien Sän veharlicht woat. Un dan Varsch 6, waut hee doa sajen deit: Un doch, aus hee hieed, daut Lazarus krank wia, bleef hee noch twee Doag doa. Soo, mie wia daut interessaunt, daut hee nich trigjgonen deed. Un en Varsch 11 sajcht hee, aus Jesus dit jesajcht haud, säd hee to an: Ons Frint Lazarus schlapt, oba ekj go han, am opptowakjen. Varsch 15, doa sajcht hee dise Wieed, sajcht: Ekj sie om junethaulwen froo, daut ekj nich hia wia. Soo, waut interessaunt es, sea interessaunt, daut es, daut dit wia hia soo, soo to sajen, daut wia werkjlich fa de Menschen toom Gooden, waut hia passieet wia. Jesus, dee wist, waut hee doamet wull beschekjen, woo see hee nich han wankt, aus dis Maun krank wia. Un doawäajen jinkj hee nich doahan. Un dan Varsch 37, doa sajcht daut es dit: Eenje von an säden: Kunn dee, dee dän Blinjen de Uagen opmuak, nich waut jedonen han, daut dis Maun nich jestorwen wia? Soo interessaunt es daut, daut hieet sikj soo, de Menschen, dee beschuljen dän West een bät, daut hee nich fuaz wia jegonen, wiels hee de Tiedinj haud jekjräajen, daut dien Frint es krank. Wudd doa nich han, wan hee wia met eene Tiet waut met jedonen, wudd doa nich han jegonen waut met to doonen? Na Varsch 42, doa sajcht hee soo: Un väle von de Juden, dee jekomen wieren, om Maria to besieekjen, aus see sagen, waut Jesus deed, jleewden see aun am. Dit wieren een bät soo, sent een bät soo miene Jedanken, dit es waut et saul. Doa sellen mea Menschen toom Gloowen komen, doa sellen mea Menschen kjennen erkjanen, waut es, wäm ha wie en onse Medd. Ekj jleew, daut Wunda wia nu jrata, wiels Lazarus wort oppjewakjt, trigj vom Doot, aus wan hee bloos wia hanjegonen, haud am jeheelt, wiels hee de Tiedinj kjrieech. Soo, ekj jleew, Gott haud sienen Plon utjefieet, waut hee haud doonen, waut hee wull doonen. Woa wie ons halpen een bät. Aulmajchtja Gott un Voda em Himmel, wie danken die fa dien Wuat un danken die, daut wie kjennen seenen un läsen un hieren, toom daut wie jleewen kjennen, daut de Sän hia jewast es, soo aus see jleewen kunnen un erkjanen kunnen, wan see de Wunda sagen, un wie kjennen vondoag aun die jleewen, wan wie dee läsen doonen. Daut dank wie en dienen Nomen, Herr Jesus. Amen.